Kalian pengen cari suara ini atau ini? Ini semua bisa kalian dapetin gratis dan caranya gampang banget. Jadi jangan lupa di-save videonya. Kalian tinggal buka Google dan ketik aja Pixabay. Kalau udah, kalian tinggal buka pixabay.com. Di sini ada banyak banget sound effect yang dibagikan secara gratis. Klik di bagian sound effect. Nah, kalian bisa tinggal download aja sound effects mana yang ingin kalian pakai. Gimana? Mudah banget kan? Dan gratis. Jadi jangan lupa like dan follow untuk konten dan tips menarik lainnya.